Tasawur goró hálot yián, sinta hoó de íba hondilla, ferecani hoó de yián hondilla. Rosul sallallahu alaihi wasallam bafor hóbor dekíl. Ibá añár bafor hóbor. Yá zaga yián eçé aiccí. E fara yiánor manúic ín añár bafor egana ókkol. Héçe ek zagat Rosul sallallahu alaihi wasallam hásur óiye. Almuhim, hoek din táki, tákiyaré ehón Hozorot Amena wafes de aiyér. Dekkón óibo enón Rosul sallallahu alaihi wasallamor hálot. De aiyér de yala, fuadi honnúa asé, hoó de tiní zon. Muhammad sallallahu alaihi wasallam sobse ziyada fua. Ma Amena, Ummu Aiman, ibá uggwá maiyafua, tará góror mazé hédmot gorí. Tóile añí zargói, aijjó Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu foórai no zar. Edún fuainde baf loiyaré kúci gorér. Hedún fuaindóre baf ainde hoto dhoilla ador ól dahár. Tóile añár baf táito, añáre yó héndilla ador goríto, añí yó héndilla kúci faitam, añí yó héndilla ador faitam, añí yó kessú cánti faitam. Añár bafá mori giyói, añí no dekí, añár bafor hálot hondilla. Ó Allah, añár bafolla añí dua magi fariyum né? Ikhwani, endilla bafat aite aite hoddúr aiccé, Al Abwa hoó de ekkán zaga. Abwa yián Modinattú niyeliyaré 150 kilo. Yáni 1 kilor mazé 1000 mitir. 150 kilo óile 1.5 lak mitir. Tóile hoçé aigiyé goi? Háli zobinor mazé Al Baida, háli honó ki nai. La uggwá insán asé, wala honó háiwan asé, wala honó ki guzori mori zai faribó de or mazé, wala honó musaada manúic nai. Kaannama Hozorot Hajar Mokkar mazé ek zobanar mazé fua Ismaile dórforar fanilla, e Hajare e fárotta e fáre duñrer. Ókkore Sofa Marwa, ehón añárar uore umrar mazé, de hozor mazé yián, Sofa Marwa hozor de umrar boro hamor bútore uggwá. Alal aksi tamaman, Hozorot Fatima ikká, Hozorot Hajare Sofattú Marwat giyé, Marwattú Sofat aiccé de, e fuaye haner de tolla. Alal aksi tamaman. Kissá yiánor uldha ano, arek halotor mazé ano. 1.5 lak mitir baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor maye hoódde, ekkán gorí zirai, añáttu beci horan lager, gat añáttu gom no lager, ki zirai. Ikhwani, ehón gom dekkíl de manúic ibá, saádde muúntu mori zargói. Ya Allah, keéngorí uggwá maincé tahammul goré, nizor maa uwá muúntu mori zon. Ehón añár baf mori giyé de, ek saát agottú, ek saát agottú añár bafor hobor dekí ar aiyé de añí. Yót aiccí de aijjó añár 1.5 lak mitir óiye de, añí Al Baida moidanot. Wala manúic asé, wala honó ki asé. Gusól hone goráibo, kofon hone dibo, dofon hone goráibo. Añár maa uwá, ya ikhwani. Wallahi, mattú nara dami honó kessú nai. Zar maa mori giyói, kaannama duniyadari báñgi giyé. Duniyar mohluk ólor bútore uggwá maincóre honó ki ador goríle, mattú nara beci honó ki ador no goríle. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa uwá nobir muúntu mori zargói. Ya ikhwani, Allah mattú nara boro, bafottú nara boro. Zattú baf mori giyé, zattú maa mori giyé, Allah no more. Ya ikhwani, ze niki maa yó hárai félaiye, baf ó hárai félaiye, Allah yó hárai félaiye, te baki ki raikké? Alán ikhwani, sobse boro fua. Deké de maa uwá muúntu mori zargói. Wallahi, añí keéngorí Rosul sallallahu alaihi wasallam bordac goijjí. Keéngorí e sobse boro fua ibáye maare eri di faijjí. Keéngorí maare meçir bútore diyaré háli gaye zai faijjí. Añára e manúice e woktot mori giyé hoilé dile no mane. Hóboror mazé loi zaiyóre dofon goráile dile no mane. Keéngorí e sóbor zidda fua ibáye, keéngorí eri diyar de ibáye. Ya ikhwan, zodi añárattú maa mori giyé de, baf mori giyé de óile, adoror dilottú mori zargói de óile, wallahi, yián beci boro nuksani. Mori giyé de bafor, maar ehsani añára keéngorí foóraiyum? Tóile ya ikhwani, fañs wokto nomaz zodi añára jamator sáte fori faridde óile, foóila woktot fori faridde óile, yián beci boro ehsani maalla de bafolla moronor baade. Kiyólla ó bái, الدال على الخير كفاعله. Añára bekkúnore nomaz cíkaiyé de góror mazé, maye bafe foóila cúrur mazé ítarattú dekí añára nomaz foijjí de. Tóile nomazor hefazot goríle añáráre ze niki ham yián cíkaiyé, manúic íbaye rahámot no faibó, hóboror mazé thánda no faibó. Ikhwani, ador asé de óile maalla bafolla. Bana zobane ador yián hoón no. Ador asé de óile fañs wokto nomaz jamator sáte foron. Ador asé de óile nomaze nomaze dua magon, nomazor baade yó dua magon, bála ham goron. Ya ikhwani, endilla wazor mojlis asé, oinno bála ham ól asé. Wokfo gorí felon añár maalla, añár bafolla. Ó Allah, añí zetodin bála ham gorí faijjí, zetodin waz gorí faijjí, zetodin añí bála hamot córik ói faijjí, ó Allah, e ham loiyóre añár maare faida do, añár bafore faida do. Ó Allah, ham yián ítaralla, e sóab gín ítarar hañsé tuñí foóñsai do. Ikhwani, añárar ikká saári duniyar mazé añára ziyañte táikkilam de yala, ítara ziyañte táikkil de woktor mazé honó zagat añára góttu baáire de, ó maa, Allah dua goríyo, ó bazi, Allah dua goríyo. Aijja ítara añárar duar muhtaj. Ek zomanar mazé añára tarár dua saáilam. Ehón ítara añárar dua saá. فهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. فهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Ek zomanar mazé nizore no háiyore añáráre hábai. Ya ikhwani, wallah, muúntu sudor, muúntu mori zon goi, yián beci boro ciz. Mora hóbor fúnile edda cói no fari añára. Mori giyé de endilla hóbor fúnile dil fári zagói. Fakef, añí ehón bafor hóbor saiyóre aiccí. Iyót mori zargói de añár maa. Ó Allah, ki goijjí de? Óite fare hodún maincé dile toi. Kessú no goró. Tuáñr Allaye saádde, tuñí háliga hás Allalla óiballa. Tarbiya ó báiyain, Allah tabaraka wa taala hondilla gorí Muhammad sallallahu alaihi wasallamore fariyóre aiyé. Ya Muhammad, tuáñlla baf, maa, ínottún aró añí boro, hár insanolla Allah, maattún aró, bafottún aró rahámot wala. Ikhwani, Rosul sallallahu alaihi wasallame dofon goráiyore Mokka aái zargói de keéngorí ar aiyé? Mokka keéngorí aái faijjé, keéngorí foóñsi faijjé? E maiyafua íbaye Rosul sallallahu alaihi wasallamore fóñti aiyé. Nobi yó maiyafua íbar fóñti fóñti ar aiccé. Hatta wasal, hoçé aiccé? Abdul Muttalibor góror mazé aái foóñsé. Abdul Muttalibe Rosul sallallahu alaihi wasallamore dekír Muhammadore. Fusár lodde Ummu Aimanottú fua íbar maa hoçé? Ikhwani, min hikmatillah, Allar hikmot. Hé íbar fúañti sofor íbar mazé la Hamza ki, wala Abbas ki, wala Abu Talib ki, hono ki no. Kiyólla? Allaye goríbo de ham háliga Allaye. Ya Muhammad, tuáñre Allaye háliga fali dibo. Háliga Allaye sai dibo. Bal hodún kitabor mazé asé de, Rosul sallallahu alaihi wasallam gura, Fusár lodde Ummu Aimanot keén goittám, hoódde mori giyé hámaha, yó dofon gorá féla. Meçi larire meçi uçí zagói. Kaannama Allah tabaraka wa taala meçire amor gorédde, yián to zaga gorí de, yián to rasta gorí. Ya ikhwani, keéngorí meçi diyaré. Foóila motto dekédde oinno manúic dofon gorédde no. Nizor holizar tukura dofon gorédde. Meçi zafai di Mokka aigiyé. Abdul Muttalibe hoódde, fua íbar maa hoçé? Hoódde, maa mori. Hoçé? Abuwa zaga yián. Añí dofon gorai félai. Dofon goraiyóre ehón fua íbare Mokkar mazé ainní, tuáñra fua, tuáñra mazé aní.